Bismillahirrahmanirrahim. Watalitu wuqufu ala makanin tahirin fala tasihhu salatu syakhsi yulaqi ba'du badanihi au libasihi najasatan fi qiyamin au qu'udin au ruku'in au sujudin. Dan bermula yang ketiga itu berdiri di atas tempat yang suci, maka tidak sahlah sembahyang seseorang yang bersentuhanlah sebahagian badannya seseorang ataupun pakaiannya seseorang akan najis pada berdiri ataupun pada duduk ataupun rukuk ataupun sujud. Syarat-syarat segala boleh kita tanya tamasuki dalam sembahyang na 5 buah syarat. Syarat yang pertama dijelaskan oleh Tengku Musannif adalah bersuci anggota getanya daripada hadas, baik hadas ubud maupun hadas yang raya, dan bersuci daripada najis yang hana gepemaah. Syarat yang kedua benar legitanya tatup aurat. Maksud jih warna aurat bedih legitanya harus tertutupi. Dengan pun teman tatup dengan pakaian yang suci. Selanjutnya syarat yang kelih segala legitanya tatamang dalam sembahyang benar tadeng di atas tempat yang suci. Dan getanya di atas tempat yang suci. Fala tasihhu maka tidak sahlah sembahyang seseorang. Hansah sembahyang getanya punya bersentuhan sebahagian badan getanya ataupun pakaian getanya dengan najis. Baik bawate tadeng ataupun ba'wate du ataupun ba'wate taruku ataupun ba'wate tasujud. Jadi syarat yang kelihnya bertadang di atas tempat yang suci baik sampai bersentuhan sebahagian badan kitanya, pakaian kitanya, baik ba'wate deng maupun du dan ba'wate sujud. Jadi hanjit bersentuhan dengan najis. Warabi'u al-ilmu bidukhulil waqti aw dhanni dukhulihi bil ijtihadi falau shalla bi ghairi zalika lam tasihha salatuhu wa in sadafal waqtu. Dan bermula yang keempat itu mengetahui dengan masuk waktu ataupun sangkaan masuknya waktu dengan ijtihad. Falau shalla maka jikalau sembahyang yang seorang dengan selain demikian niscaya tidak sahlah sembahyangnya seseorang sekalipun tepatlah waktu. Syarat yang keempat segala boleh kitanya tamasuki dalam sembahyang adalah bertadepu dengan itamang wate ataupun boleh kitanya tazan kaitamang wate dengan cara tak ijtihad, tak periksa. Falau salah tuman menyetegedi lagi tanya tak sembahyang dengan hana ijtihad ataupun hana tak tepu kait yang wate lam tasiha kake sembahyang getanya hansah walaupun kedih bertepatan waktu. Walaupun kedih tak sembahyang getanya pah ngawate. Namun lagi tanya karena hana ijtihad ataupun hana tak yakin kait yang wate maka sembahyang getanya hansah. Jadi syarat yang keempat getanya atas sembahyang beryakin teh ka itamang wate. Wala khamisu istiqbalul qiblati al ka'bati wa sumiyas qiblatan li'annal musalli yuqabiluha wa ka'batan li'irtifa'iha. Wa istiqbaluha bisadri syartun liman qadara alaihi wastasnaz musannifu min dzalika ma dzakarahu biqaulihi.
Dan bermula yang kelima itu menghadap kiblat, artinya menghadap Kaabah. Dan dinamakan akan dianya Kaabah akan kiblat pakon karena bahawa sesungguh orang bersembahyang itu menghadap ianya orang sembahyang akannya Kaabah. Dan dinamakan akan dianya Kaabah akan Kaabah pakon karena tingginya Kaabah. Yang kelimang, syarat yang kelimang lagi tanyo segala tatamang dalam sembahyang istiqbalul kiblat. Watai dah sembahyang menghadap kiblat. Maksud ji lagi tanyo bertahadap Kaabah. Bahkan tuman gak penan Kaabahnya sebagai kiblat dikarenakan lagi tanyo orang yang bersembahyang tahadap kepada Kaabah. Maka ji Kaabahnya gepenan sebagai kiblat. Dan gak penan Kaabahnya sebagai Kaabah pakon karena tinggi bangunan. Jadi Kaabah gak abuhnan bangunan tersebut sebagai Kaabah pakon karena tinggi bangunan. Wa istiqbaluha bisadri syartun liman qadara, dan bermula menghadapnya kiblat dengan dada itu syarat bagi siman yang kuasa ia nyaman di atasnya menghadap kiblat. Dan mengistisna oleh musannif daripada demikian akan barang yang menyebutkan ianya musannif akannya barang. Hadap kiblat dengan dada getanyo nya satu syarat bagi orang yang kuasa untuk hadap kiblat dengan dada. Apabila lagi tanyo dah sembahyang hana terhadap kiblat dengan dada getanyo, maka solat getanyo sah. Wa yajuzu tarkul istiqbalil qiblati fi sholati fi halataini fi syiddatil khaufi fi qitalin mubahin fardan kanatis sholatu au naflan wa fin nafilati fi safri ala rahihalati wa fin nafilati fi safri ala rahilati. Dan bolehlah meninggalkan kiblat pada sembahyang pada dua ketika, pada bersengatan ketakutan dalam perperangan yang mubah, fardu adalah sembahyang ataupun sunat, dan dalam solat sunat dalam musafir di atas kenderaan. Jid lagi tanyo tak tinggal hadap kiblat bak dua boh tempat. Dalam dah sembahyang jid lagi tanyo tak tinggal hadap kiblat dalam dua boh tempat. Tempat yang pertama dalam bersengatan ketakutan. Oleh kitanya wate tamu perang muprangnya muprang yang mubah. Dan jid lagi tanyo tak tinggalkan kiblat karena bersengatan ketakutan. Boh kedih sembahyang fardu ataupun sembahyang sunat. Yang kedua dalam sembahyang sunat lagi tanyo tajak musafir yang juga jid lagi tanyo tak tinggalkan menghadap kiblat. Tak sembahyang laju di atas kendaraan, sembahyang sunat nyojit lagi tanyo tak tinggalkan menghadap kiblat. Falil musafiri safran mubahan walau kasran at-tanafulu sawaba maqsudihi. Maka boleh bagi si musafir akan sebagai safir yang mubah sekalipun ada yang safir itu pendek, tanafulu oleh sembahyang sunat akan benar maksudnya seseorang. Maka jid lagi tanya orang yang musafir, safir yang mubah walaupun kedih tu'ed, tak sembahyang sunat kepada arah tujuan getanyo tajak. Umpama ji lagi tanyo tajak utimu. Nyanjir lagi tanyo tak sembahyang sunat di atas kenderaan walaupun kedih hana menghadap kiblat. Arah getanyo kepada tempat tujuan getanyo pergi. Ho yang tajak kenan lagi tanyo
tak peka getanyo sembahyang. Warakibud dabbati la yajibu alaihi wada'u jubahatihi ala sarjiha matalan bal yumi'u bi ruku'ihi wa sujudihi wa yakunu sujuduhu akhfadu min ruku'ihi wa ammal mashi fayutimmu ruku'ahu wa sujudahu wa yastaqbilul qiblata fihima wa la yamshi illa fi qiyamihi wa tasyahhudihi. Dan bermula orang yang mengendarai dabbah itu tidak wajib di atasnya orang yang mengendarai dabbah oleh meletak dahinya orang yang mengendarai dabbah di atas pelananya dabbah umpama. Tetapi mengisyarah ianya orang mengendarai dabbah dengan rukuknya seorang dan sujudnya seseorang. Dan adalah sujudnya seseorang itu lebih ringan daripada rukuknya seseorang. Adapun bermula orang berjalan kaki itu maka niscaya menyempurna ianya orang berjalan kaki akan rukuknya orang berjalan kaki dan akan sujudnya orang berjalan kaki. Dan menghadap ianya orang berjalan kaki akan kiblat pada kedua-duanya rukuk dan sujud dan tidak berjalan ianya orang berjalan kaki kecuali pada berdirinya orang berjalan kaki dan tasyahudnya orang berjalan kaki. Terhadap getanyo yang mengendarai dabbah, tajak musafir caraji taik binatang nyan hana wajib le getanyo watai da sembahyang ta pedu do te di atas pelana dabbah. Jadi tak pedu do watai sujud nyo hana wajib le getanyo ta pedu do. Tetapi le getanyo jiut cara tak isyarah ba watai rukuk dan tak isyarah ba watai sujud. Dan sujud getanyo pun lebih ringan daripada rukuk. Menye rukuk bacut tak rukuk, menye sujudnya lebih berat lem oleh getanyo tak rukuk. Adapun bak surah getanyo berjalan kaki, maka le getanyo geyu sempurnakan rukuk getanyo dan sujud getanyo. Dan geyu hadap kiblat bak watai rukuk dan bak watai sujud. Dan hanggebi berjalan kecuali pada watai deng dan kecuali watai tasyahud. Di sinan geyu berjalan. Yan bak surah urang berjalan kaki. Munyo getanyo ta sembahyang dalam berjalan kaki karena getanyo ta musafir, yan geyu sempurnakan rukuk dan sujud. Bak watai rukuk geyu sempurnakan, bak watai sujud geyu sempurnakan hanggebi isyarah. Dan geyu hadap kiblat bak watai rukuk dan sujud. Watai tersempurnakan menghadap kiblat. Tajak le getanyo cuma watai deng umpama ji watai baca suratil Fatihah di sinan tajak dan juga bak watai ta baca tasyahud di sinan le getanyo tajak.